Hello, my beautiful people. It's your one and only Lady Joy. If you have not subscribed, my darling people, go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, today topic na this Ozobo wey drive people for palace, wey dem drive for palace now, wey go swear for people of recent. So for live video presenters, so Mommy Iyore come say the chief wey Ozobo eat say no be real one, say im get somebody wey give am the information, you know. So make I dey play am more, una dey listen, my darling people. Real one. Adekenana be hweni e ba no na rio. Egie ni Zobo e, ana tie egie. Oh, I say tie egie na. Ijeme o, ya ta mu gwa ba kwe. Ya. He say the chief wey Ozobo eat, he say he go explain am the name of the chief. Amugwa salo ina jere. So, wana ho ewe awe emi no sunu no oge no, emi no sunu na no. We no ya feel si. He say people dey say no be wetin happen so na im make dem drive Ozobo. He say na lie. He say na wetin happen so na im make dem drive am. He say make we no let anybody deceive us. Ti owa wa e. Ewe ni sumo ti omo ewe dade. Du we e unu emo no soje mo ya. Ke ma na oji ke yo mu ni ya wo to ne do wo ji. He say wetin Ozobo dey do so na very bad thing. He say because many people dey cry because of am for wetin he don do them. He say this Ozobo na very bad person. He say na so he dey swear for people anyhow and e no good. So na him make she dey do this video now. Say wan tell people say that Ozobo na very bad person. Ahe. Du awe we ma bege mi no we obi me. We mi ekpe mi na ne tere dua. E ke no do ta we a. Ono na na we na tie bojo ri abo. Because of why they go gie no na we do so ni ma be jo. He say dem tell am say make dem swear for people, swear for people wey dey spoil things for social media. Now dem come go dey swear for people wey be say dem dey innocent, and dem come still dey call their pikin name join am. Say e no good. Awe we o be swear ni ma be jo ma be tiya. Ona be swear ni bi ya o hin bi ya be ba e. Agbe omo be bi wa. Owu nu ewo o ba no ku me kwa na e de we. E apagiri e chief, e chief na ma. He say dem say as e still swear for dem no reach, e come still carry their children join am dey swear for dem, and dem come still dey shoot gun dey go up. He say so na very bad thing na Ozobo do. Say Ozobo no do well at all. We ta mo wa be no te na we imo ma ni atie ne ike jaji. O gi aso me ya tie to mo fun we. Jo de no mi me ko. E pa na we gwi baba ge mi o pa ni wa o. O we ma ta no. Awa we. E mi na na ni ni ya soje ma na ni. E ma ni ne no. He say she get somebody wey she dey call wey dey tell am the information. He say the person say na truth say dem drive am for palace. He say e get wetin dem knack for him head too wey dem take drive am. Ni omo re ni ni ala swe mi o pa yo hun. Abe swe yi Zobo hun we ri o. Abe ge kwa na. Abe swe yi Zobo hun. E ma ni. A swe yi Zobo wan na. He say the thing wey dem knack for one man head like that wey dem first see drive for palace, he say na the same thing dem do for Ozobo. E no go enter palace again. Na Ogi Oba na him be too now, you understand? To show say that swear wey dem go swear that day, say some command dey, you know. I no know. Pa de e wu we ba. Aja se ni Zobo. Owe ta aja se ne. Iya swe me mi me mi no tie mi ni. Owe ta mu e ka hun. A mu e ka hun. He say dem swear for Ozobo, na dem carry that thing take knack him head. See, so Ogi Oba na Ozobo come be now. Well, because what say Zobo? Oba we ma nwa. Una ba wu pin na neto, una igo ga mi ya nwa. Una ya gbi go be social media. He say Ozobo ba dey lie say he dey fight for Edo people, whereas na lie. Na money na Ozobo dey use am take dey carry for social media. Ogo me nu we wu igo re no be mi ya e. Igo re re. Ma be gu gwa na. Gwa be asi asi oyi no. He say the time wey dem still do our own that time, no, na remember wey dem carry juju take go swear for Mommy Iyore enemy. So he say na so this Ozobo still carry the matter put for head. Him with one guy wey dem dey call Asi Asi Oyi. Panoro. Utete ne gabi. Magagana no Osanobua ya punish you why na. He say that that man wey dey act film, wey dem dey call Utete Negiabi. He say whether dem don see the way God take punish all of them now. Ma beg, because Osanobua beg we, emi esi, ema, o, mama we mi ta. We be mi, e ma ni we, we be mi e. Ya na ati e, bo ya na be ati e bo mo ba e. He say for wetin dem do to am, na im make God dey punish all of them. He say the man wey talk to am say, whether you don ever see where dem go dey swear for person, dem go still dey swear for their children join am. Dọba ni, dọba ni wie, dọba na ọ na-eji ọghe wui. Di ichi ya be wo ma ni, ọ ni ese na na wa mwe bo kpo ma, wo ye ku ya bu we ba. Oyo ku, obu nya ro pa ni wa wa ya ma happy itai. Owo bi o ha kere tete no so azo bo ne pe na mwe. He say wetin that man dey do, nobody dey happy for wetin he dey do. Small pikin, when he start to dey do, see vision wey begin dey do anyhow like this. Ọwa mwe we date, ọwa mwe we date. Wa ya tie bo jori abo, wa na ya sue ni ma bo, we na ya sue no oto ne bo. Temi we u te. Nene security nu we be, u we be ya collect go. Human traffic we o pa lo noro. We agbon ye igo. He say the same way they swear for people wey dey spoil. You come go dey swear for people wey no dey spoil. He say human trafficking, whether the Zobo know the fight wey they fight for that thing, wey that wey be say come see less for people wey dey do igbiagia. Oh. God no dey sleep. Ọmọ na bad that they change. Ọmọ na. Ọfọ nu ana mi ogogo. Uwe tu gbina neto, una akun igo, una abale ye po. Una fi emeto, una fi okuse. Una fi emeto, ya na ga solo isi. Ekwe na ga mu ima ya, any small tu fi ebola, tu fi ebola tia. Ọfọ mi okpa nene. He say any small thing, the Ozobo, the Oyo carry juju, they will carry come out, take dey swear for people. Every small thing, they will carry juju, take dey swear. He say e no good. But look if you know that many, oh, when I will buy, I'm a me no wu. Oh, you when I will buy, who they get, who will pay the tea, or they get, and I pay my way, they go. My better who. He say the one wey dey first do that time, when they take carry juju go swear for the mommy Yori enemy. He say he pikin, at the time, pikin come still die, the Ozobo. He say, so now, you come still go do another one again, they come drive you for palace. He say, so na bad dead that the Ozobo be. Ago okwezo. Unta, unta. Ben wa ya ya ri ya Bible, u wa ya lo be lare. No ri ri e bribe, o ba to a u re re re. Ba to a me to ne to be ke na e we e yin to le to chi. U to me ku wa ro pa wa ga wan me. E ti o sa lo ba be ti mo ta no ka we ki oba. Aga ku wa ba wa no ma to bo to ne do. Aga ku wa ba wa no. So Mommy Yori dey swear for people wey be say they dey do bad thing for Benin. E dey swear for them. Say people wey dey come dey swear for people wey dey innocent. So she dey give them back too. Ato. Egbe ya ya neru na nu. Sorry, abo. Un dey $50 na ka we bori go €100. Una be asu ni me biba. Second one again. Abe mu go be nu, una be asu. Ma bege mi ni ga we bo we na. He say because dem dey carry Europe money come dey give Ozobo, Ozobo dey do anything wey they like. They swear for people anyhow. E no good. E no good really. Ma bege mi ni go we bo we. Wa jo ma na pa this civil war. O salo gwa bege me. He say see wetin Europe money don do Ozobo now. Suppose maybe e dey do the right thing. He say all those things for no dey happen to am. See bad bad things now wey dey happen to am now. Eni ka o, o bege me, ima tore. Boni ati na aya ku Ozobo. Aya ku Ozobo. Okay? Boni ati na. O ma no time, ma, o ma no re ye ye. I know what I'm saying. He say person wey tell am the information so, na person wey be say e dey know everything for palace. So na the person na dey give am the right information. E pa believe in egbe. O si e be bo me me nu enu aze. Obo na ya ri ya, obo na ma ya ene pe. Uti e bo mo we 20 days ya wo. O we na wo fi we. Awo ni o pa no ma gbo ya e we. O hu ya e ti pe. Ge na we do pe kan wu ivie va. U do pe kan wu ivie va. Ga bi no ibi we. Wu ivie va to gbo we. He say the time when he first do him own, he pikin Ikpeme. Now, he come still go do twins. Twins. He says the twins people head now. Don dey, na him worry am wey dem take drive am for palace so. Vieva no marry wo ka marry wo gete. No ke ro vie ma me gu we kwa wanti una do gbe kan. We nu bring go viere ta, we viere be pite ni ene. Emi ore re nu wa ewe, o ma so wo ma fo we ko. 200,000 marry. He say many things wey dem don do Epa Eddie Murphy, e never reach them. He say the man don still dey build the name now, dem wan still bring am down. E no good. Say because of 200 euro wey dem carry go give, abi 200,000 wey dem give the Ozobo, na him dey misbehave. Say e no good. Say because he never see Epa insult am one day. Ero saloba. Iya wa sun wu, iya sun wu, wa fa iya sun wu, iya ye yore. Ete dore ba bete ro mare ba ni iya ya ga sun wu. Iya mu ebo, iya ja wu. Wa ya wu, wa ya wu ba fa. Eni ka o wa ju we mo ta no ka we ki oba, o wa so akwo so lo ju wa ya hu. Wa ya fe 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 no we ko ke to gbe no ro. O we ya so lo we ko. Wa ya wa ju wa mu ni ya fe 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 no wa we deri. Wa we ne wa ya ge ebi ya wa ga gele ga ze. Wa e wi jo wa jo.